Үтүө күнүнэн бүгүн ыам ыйын тохсус күнэ бу Дьокуускай куоракка киирэммин доҕорбун Петр Захаровы аҕыйах хонуктааҕыта суукка сүүрэн кэлбитэ. Онуттан ол туһунан кэпсэтэ кэлэ олоробун. Онуттан барыгытын бүгүҥҥү Кыайыы бырааһынньыгынан итиитии истиҥник эҕэрдэлиибин. Аҕа дойду сэриитигэр кыттыбыт аҕалардаах, эһээлэрдээх, убайдардаах дьоннору уонна биһиги иккиэн эмиэ Чурапчы улууһуттан буоларбыт быһыытынан биһиги дьоммут эмиэ көһүүгэ бараннар фроҥҥа улахан үлэни көрсүбүттэрэ. Олор эмиэттэн көһүүгэ сылдьыбыт төрөппүттэрдээх, убайдардаах, аҕалардаах, эһээлэрдээх дьоннор эмиэ бу Кыайыы бырааһынньыгынан өссө төгүл эҕэрдэлиибин уонна кэпсэтиибитигэр киирэбит. Дьэ, Петр, өссө төгүл дорообо. Уонна бу аҕыйах хонугуттааҕыта Череповец куораттан сууккаҕа сүүрүүгэ Россия Кубога диэн этэ да? Кубок России. Кубок России сүүрэн кэллин дьэ туһунан кэпсээҥҥэ саҕалаар дьэ хайдах хомунан тэринэн дьарыктанан баран кыттан кэлбиккин. Үтүө күнүнэн подписчиктар, хайын олохтоохторо, сүүрүүнү интэриэһиргээччилэрэ Барытын бу Кыайыы күнүнэн сүтүгүл эҕэрдэ. Оннуттан бу кылгастык сутка туһунан, суточный бег туһунан кэпсиэхпин баҕарабын хаттаххыттан кэлбиппин туһунан. Элбэх киһи интириэһиргиир, элбэх киһи бу кэнники ыйытылаһар, хайдаҕай туоҕуй диэн үрдээн интириэһиргииллэр быһалаах. Оттон мин бэйэм булаан бу сутканы сүүрүөхпүн баҕарбытым үс-түөрт сыл буолла дьигинэ. Баҕарар этим. Ону аны аахпытым, элбэх этии туохтан инстаграмнарга көрөммүн урук сүүрбүтүн дьоннор кэннэ үрдээн ааҕа сылдьыбытым. Онто хаддара хаддара эмиэ халлар курдук этим. Хаддара чэбэ дии хаддара хылаайы уһатан кэҥэтэ. Пока бэлэмим хуо олох тыһынчалыын хүрүөхтээххин диэн билэ хуруйаллар этэ дьэ. Объему мин ол иһин хаддара чэбэ туум дьарыгым тиийбэтэ буолуо диэн хаддара эмиэ халла хайыыр этим. Онто бэйэм була бу хаһан этэ март в начале марта бу Токиоҕа токийский марафон баран кыттан кэлбитим. Бэйэм ытта кыһыны быһа ноябрь ыйта хаҕалааммын дьарыктаммытым. Марафоммар бэлэмнэнэн. Онно бараммын оттон тэн үчүгэйдик сүүрдүм. Бэйэм кыахпынан сүүрдүм. Токио бараммын. Иккис ыһырым бу. Урук үрдү эмиэ бара сылдьыбытым. Пандемия буолан киллэрбэтэхтэрин кэпсээбиппит эрдэ. Онон баран бу экспо аһартахпына ол мэтээлбин биэрбиттэрэ. Рукку мэтээлгэ. Быһаллаахпын бу. Золотой курдук үчүгэй баай вообще. Биэрбиттэрэ хата үчүгэй баай. Икки мэтээл ыллым диэбит курдук. Туха курдук булан бу бөй сыллааҕа эмиэ бу ама мэтээлбит маннык. Серебро курдук. Ньыгынатта үөрүү-көтүү буолла. Онтон бэйэм барарбар, Токио барарбар туох диэн былааннаабытым. Үчүгдүк күүдэхпинэ тугум доруобуйам кыайар буоллаҕына сутка барыам диэн. Бу Кубок России апрель ыйга начале бу үббэ үббэ киэһэ бүскэ апрельгэ Череповец куоракка буолбута Кубок России. Онно барыам диэн бэйэм хайаабытым. Былааннаммытым. Илим атаам үчүгэй былаана бараммын боруобалыам диэммин олох баҕанаабын толороммун бэйэм эппинэн-хааммынан чувствуйдуохпун наада. Киһи этинэн-хаанынан чувствуйдаатаҕын билдэрэ буолар. А так оттон баҕар сорохтор хайыылар этэ, бэлэмин суох, тоҕо бардын иин дииллэр этэ. Тиһин сэттэ сыл бу сүүрүүнэн дьарыктанабын. Ол иһигэр алта сыл марафонскай. Аны марафоннар кыһыннары сайыннары сүүрэ сылдьабын. Постоянно иккилии-үстүү ый буола-буола стартаатым. Кэнники сылларга бу марафоҥҥа. Онон иһин база баар курдук буолла, олох новичок буолбатах буоллаҕым дии. Ону иһин кыайыахтаахпын диэммин хата эрэл баар этэ. Өссө онно маастар да киэнинэ кэлиэхпин сөп быһалаайын дии санаабытым. Амматта иһин гамма оннук улахан тугу суукка бэлэмнэммэтэҕим вообще. Дэххэ оннук. Кэлэн баран ол балтараа ый курдук баар этэ. Онно кэлэн карта сынньанан баран чэ ый курдук карта объемнаабыта буолбутум. Төрдөн биэстиини үүрбүтүм табылхатнойдарга. Танда үүрбэтээм. Улахан тугу да оҥорботоҕум. Оннуттан главное восстановись буолуохпун наада диэн. Восстановись буолбутум үчүгэй. Пульса диэн түспүттэр олох. Состояние үчүгэй этэ. Оннук барбытым. Онтон барарбар олох дьоммун илдьэ барбытым. Кэргэммин уонна кыра кыыспын. Виканы дьэммин көмөлөһөннөрө аһатар хиэтэр дьонно хаха иһиттэн оҕотоҕун булдаам диye. Ону хамаанда ону дьигин онно аһатар хиэтэр киһи олох наада буолуохтаах диэммин үһүөн барбыппыт. Онно тиийэммит дьэ Чарапайвес диэҥҥэ түһэммит дьэ арендаҕа туохтан стадионтан чугас квартира снимайдаабыппыт. Оннуттан. Туох үчүгэй баай эбит, кырдьык туохтара тэрээһиннэрэ үчүгэй баай эбит. Барыта киһиэхэ барыта все рядом диэбит курдук туалеттан хаҕалаан туохтара аһыы сирдэрэ. Аны стадион таһынан сүүрэр Стадион иһэ буолбатах, стадион таһынан маны 790 метрэ круга. Оны чип береллер, атыылы маны кругун ааҕар кини. Хас круг оҥорбуккун онно төгүллээн иһэр буоллаайы. Оннук курдук онтон иһин старт буолла тэһин еще баатык хаҕалаатыбыт. Это онно били мандатка баһаканы туох диэн. Киллэрмээрин мытра Кубок России эн любительгин мин разрядым хоқ. Ону не ниже протоколга эй туха бар этэ балаһынньаҕа не ниже первого разряда диye. Оны первый разрядым хоқ была. Ону били мандат киллэрбэппит диэтилэр Вологодская область чемпионатын тэҥҥэ буолар эбит. Любительдер сүүрэллэр. Онно сүүрдүөтүлэр. Узуноста түөттөһүнчэтэ дэлээн онно киириҥэ сүүрдүөтүлэр. Килбэккин диэтилэр. Халам пэһэ алаты. Хаха эриттен сборная Индия регионта келдим Индия хадарынан туох да суох буолар. Инде бар бар. Онтон бахай онтон хата дьоннору главный судьяға киирэрыттым бээтигэр Силюский диэн стадион оҕонньоро уважаемый человек эбит. Уонна көмөлөспүт диэн эти хата эйиэхэ билэр эбит. Мин была кимҥэ кытта билистим онно тураммын ол эмиэ уолаттар баллар буллар. Белослуцкий Алексей. Билэр. Эмиэ улахан сүүрүк эбит, тренердиир эбит. Оҕолор кытта билсэмин онно тураммын ол киһини бу хата Коля эйигин билэр эбит, Василий Смирнович сүрдү билэр эбит ол. Коля Байкин одноклассник диэбиппэр вообще даҕаны үөрүү-көтүү буолла. Баһаалыста киирэн кэпсэтиэн да ким кытта диэмэ. Ол иһин дьонно киирэн кэпсэтэннэр Анан тренер били тугум бар буолла тренер Жиркова Жиркова мээнэ киһини ыыппата Жиркованы иһирдээн билэллэр эбит сүүрүктэрин билэллэр эбит Ардаананы иһирдээн билэллэр эбит наччиннэбин мээнэ киһини ыыппатах буолуохтаах диэннэр оттон баччараах иһиттэ бэлэмэ суох киһи кэлбэтэх буолуохтаах диэн дьигиллэрин диэннэр ана Черпевска хааннан хахалар сүүрбэтэхтэр эбит открытиеҕын эппиттэрэ ыраах иттэн хайаттан кэллэрин диэн дьонно ирдээн соһуйбуттара Сонно хайдар еще бары киирэ алым табыллан ини. Кубок Россия киирдим. Онно дьэ сүүрдүбүт. Старт буолла хасса да уонта уотаҕа. Өлбүт хасса да уонга ылла. Онно бардыбыт. Тын хас киһи. Кубок Россия кыргыттара кытта хүрбэ киһи диэн протокол көрдөххүнэ. Онно да ол любителлэр бааллар была. Ол иһигэр элбэх баай. Үс сутка иин диэн баар эбит өссө. Четвергэ хаҕалаабыттар онно биһи өрөбүлгэ бүтүөхтээхтэр. Үс сутканы быһа үрэллэр эбит. 100 километр диэн баар, часовой диэн баар, өссө ол 50 иин диэн баар. Оҕолор иин үрэллэр ол быһа күнүс. Хаабыт. Оннук сүүрэммит, онто дьаһалаатыбыт. Үшүө баабыт деді баста. 15 час сүүрбүтүм, онтон туалеттаарыбын тохтообутум. Онно атаам ыдьан кэлбитим, уҥаттым. Тобугум ойоҕоһум. Тоногурскаттах буолуо уутуттан хайааммын оттон диэн хаама-хаама сүүрбүппэр кэнники иһин ааста. Онтон мен сүүрэн испитим. Маастан нуорматынан иһин испитим. Бес аҥаарды 5.40 темпон тутан. Маастар киэнэ хас этэ 5.52 темпата дигинэ. Ону мен запастаа иһэр булла. Туохтаа онтон атаам бадьан онтон уже сыйа баай мөлтөөтү мөлтөөн киирэн бардым. Тэн аһаата кымыс тылын толорор инибин иһин запастаах 15 километр запастаах эһэбит хайыыр инибин дии санаабытым. Өссө аҕыс чаас баар буолла. Тэн дьигинэ онно туох буота аты гынан бараттык кэлин олох биллэрбитэ. 4 чаас хаабытын кэннэ уже уже атаам дэлби ыалдьар хайаабытым бытаарбытым хаама-хаама сүүрбүтүм. Инньэ гынан оттон олох первойбутун даҕаны это первый хайыыр этим 200 километрда онтон баара сүүрэр этим. Ону булана дьоннор үрдээҕин көмөлөһөллөр эбит сүүрээччилэр. Ону били кинилэр булан улаханнык хайаабата кырдык туохтара табыллыбата атахтары ыарыйда да хараз доран хаалаллар эбит. Ону ньоҕойдоһо атаабаттар эбит. Лучше атахпынан харыстыбыт, лучше курахтыы буолнай була. Аны ыска ханнары үүрүөхпүт дииллэр. Вообще наадыйбаттар эбит ол. Оны ону бара албаттар эбит дьиэлэригэр. Бу сүүрээччилэргэ көмөлөһөллөр эбит. Миэхэ ырытык көмөлөстүлэр да. Баһаҥа киһи киһи диэни Аны буланы туохтарбыт булла ди. Этэргэ да конкуреннарым иин булла ди хорохтормут тренердер ол аһадар иин дьоннор. Олор иин хайабаттар үөрүөтүлэр булла та. Бу киһи гэридде жаката хаалан эрэр иин диэнне. Ону бу да вообще ону хаята давай маны хынньан онну хая маны ээс иин дииллэр. Аны киһи кэнки киһи хадара аһын барбах буолаалар, аппетите ох буолаалар. Ону били дьонно көрөннөр, били дьоммор этэллэр, туста эргидрон испэт, аһаабат эбит, олох аһыан наада инги дьыала хайыылар эбит. Оны даже бэйэлэрин тухтарыттан иһин биэрэсэллэр эми арыйахха оннун маннык биэрэ тылы. Тухта киирэн барбат ким, даже уу да испэт буолаан бардык кэнники. Хандар вообще аппетит суох буолаабыта хайдах да диэн. Гамматтан онон хэниэм эһэнне диэн буолбата. Вообще түмүктүөхпэр дылы хэниэлээх этим. Вообще олох истибэтем. Просто таҕын арыга дьыбыта. Так хэниэ миин барта баар этэ. Оннук айыллах хайабатаҕым мин олох. Хорохто көдөхө били сылла дьы буолаллар дьиттү атах буоланнар вообще хасы күнү кыайан турбаппыт ини. Просто таҕын олтобугу дьыбыта так состояние үчүгэй этэ. Аны була түүн били уун кэлэҕин мин булааны специально хоруйан хайаан барбытым. Хаха бириэмэтинэн сылдьыбытым олох наратах тиийэммин. Эрдэ барбытым дьигинэ мантан вторникка барбытым. Көрбүппүт. Көрбүт эмиэ задержкаламмыппыт. Ону көтөммүт Москваҕа хоммуппут. Москваҕа олорбор эмиэ иһин биир манна 5 чааска сырда тураммын сүүрэбин. Билэн барым. Ассыда 5-ка турабын. 5 аҥаарга алтаҕа уже тахамын сүүрэбин. Иһиттэ аҥааргаллы. Нар ону кыһыннар оннук сылдьыбытым. Ол иһин организм оннук үөрэнэ аллы. Инньэ гынан араатах тиийэммин, холбуу Москва иһин тиийэммин, кинигэ түүн биһиэхэ манна хасыда 5 буола, кинигэ түүн 11 буола. 11 чааска тахха сүүрэбин 2 чаас. 1 чааска ылла. Ити ровно Красная площадь толорбут ону тахамал тутуунан аллараа киирэммин набережнайна сүүрэн ону үлэһиттэр милициялэр ынтык соһуйаллар. Түннэр хайдах киһи сүүрэ киһини илит буору буолбут киһи дуу били санаата хоннук буолла уһуктаан алар буллаам дии организм уһукта онто күнүс холобур туохха утуйабын мен манна тоҕус аҥаарга уонга утуйар буллахпын анаатах күнүс түөрт биэс саҥана утуйабын уже дьоммун куоракка хайаан иһэбин бэйэм түннүкпүнэн барта хаптам утуйа аламын маны куорат Якутска бириэмэтинэн сылдьыбытым Оны терапевтскэ тиийэммин эмиэ оннук сылдьыбытым инньэ гынан холобур мен нараатах түүн 11 буоллаҕына бу сүүрээччилэр уже утуйан бараллар. Уже мөлтөөбүттэр этэ олор. Да мат сүүрэр буолбуттар. Уулар кэлбит. Мин булан мин вообще уум кэлбэтэ анна. Оттон да уһуктаабытым диэн бутаган барыттан олох сибиэһэй этим. Вообще онда он наһаа үһүбүт час наһаа уһун эбит индия ханаабата. Башка да түргэн бады бүппүтэ. Ага хаҥалды хүрүр буолан буолбарда бу эриэкэс буолуу да хадда эбитэ Хадара наһаа уһундук буотах уһун баҕайы эбит диэн санаабатаам хадара. Тын онно сүүрэ дьон онно үс сукка бой сүүрэ дьоннор баалар эбит диэн ол сукка диэн биһи час диэн. Тонну хайаамын олох хөбүлээтим. Эрдэ хүлбэккэ минне өссө хайыы дьабын. Төбүнү хаатар мастерин толорохто эбит. Любителлер маны сутка сүүрэллэр ордук эбит дии санаатым. Холон марафоҥҥа эн бир хайдах даҕаны толорбаккын. Первый да толорон ыарахан. Кандидаты вообще да этэ мастер вообще да этэ барбаккын. Бу манна буоллаҕына любителлэр бу сүүрэ сылдьар уолаттар кыргыттар кандидаты мастер спокойно толоруохтун сөп. Чуть-чуть биир-икки сыл дьарыктаныаххын наада онтон уже. Куттанымахха наада. Биһи хадыр манна куттаналлар дьаһаллар. Наһаа маннык хада дьарыга. Наоборот, дьарыга ин спокойно просто максимум беон эти тыһынчалыыны аҕыс сүүстүнү сүүрэр диэн суох. Мин була манна хастыны эти марафон кэннин бэсилиэннэй туохпар биир нэдиэлэ 105 ҥа тиэрдибитим. Onun ата 130 диэн марафон кэннин сылдьыбытым. Вообще, ну, улаханнык хайаабата просто атаҕын арыгы диэн хайа. Ата үөһэттим вообще, пульсум вообще кыра этэ, сүүс сүүрбэр этэ. Ити булан алталыына бастаан ол биэс аҥарды 5.40 ити бастаабыт уола кытта тэҥҥэ сылдьыбытым. Онно хаддар хайааммын оттон наһаа түргэнник хайаан эрэбин диэн бытаарбытым. Онно международный толбут ити уол. Так инстаграмы көрөр уолу ити били Сулускай уола. Хаанан кэлэн бастаатылар оччону бастыгылар. Ол уол 206 диэди. Международный толорда. А так кини мен любитель эбит, үһүстээн сүүрэр эбит, иккитэ мастер толорбут гына мастерын билиҥҥэ биэрбэккэ дьылдар. Ону миигин эмиэ мастер толорбут мастер эмиэ биэриэхтэрэ хуата дии. Хин би регламент бар, хин мен постоянно резерватор биэрэллэр. Ну, эм бу первый толорбутун өссө ноҕура түшүө диэн хайыл. Ата биэрбэт. Ол ол иккитэ толорбутун биэрбэккэ дьалаабы чааңылы. Антон дьэ билин бу кубокка бастаата, Россия сборныйга киирдээли. Үс бастаабыттар Россия чемпионата, уонна Куба Россия үс иһигэ киирбиттэр бу алта киһи киирэр эбит. Тымы биле орох тустууга иһин туохха биэс киһи киирдэҕинэ сборныйга киирбит. Тиэ ыйытаба. Аны бэһис болдум дии уоссайга, абсолютнайга. Биэс үйэ киирэ. Төрдүс испитим, даже үһүскэ иһин хайыһдьыбытым. Ону дьоннор этэллэр үһүс туох иһэриин диэнэ, бу киһини кэрэ тиин диэнэ, иһин ылайбыт иин диэнэ. Чикутов, Чикитов диэн этэ да. Константин Чикитов ити 18 сыллаахха Россия чемпиона эбит. Бэйэтэ боксер, мастер эбит. Омон командира эбит, ити барылын кытта билистим. Ити уолаттар постоянно сүүрэллэр, ону үрдээҕин хайаатылар, бастыһырыгар сүүрдү сүүрдүн диэннэр. Тиһин кыра да буола иһин бэлэмнээх буолан, кинилэр баҕар олох новичок диэн анаабыттара буолуо. Кымматта иһин база баар буолла дии. Алтыһалы буолан марафон сүүрбүт киһини просто ол атаҕын короче арый нагрузкатын хайаабата буолла. Аны бетон по кругу хорох иһинэ алдьанан хаалбыт, аны били түүн прожектор тыктараллар, ону биир ровно алдьаммыт сиринэн прожектора оһох хараҥа оҕус. Ону дьонно дэбэ охтоннор, атахтан бүлгүттээннэр, айдаан буолла. Бииһигэ эми кыртык үттээн бытым хата, ону күүскэ үттээбэтэ. Киһи хараҥа буолан киһи ми бытаарар. Онтон кэнники ол хайаамын хайыһа тааммыкка диэн. Оттон икки сүүһү үрдүм, оттон булаана хүббекки чаас баар. Буолла. Оны кандидат кини 205, 305 үрдэхпинэ кандидат буолар. Оны икки чааһынан токуйдаан көрөм Икки чааһынан ама 5 жүрөм оду диэн хайдах хаятым. Токуйдаан мал баҕар вдруг толору баҕар атах атахпын кэһэтиэм этэ диэммин хаятым. Тибиэс уонунан жүрөкпүн наада буолла. Хайа таабатым кэрэтэ таабатам. Икки чаа була просто ол Первый толордум уже все. Хаама сылдьыбытым дьон. Ол хаама сылдьыбытым. Икки чааһым бүтэн биэрбэтэ дьэ ол өр этэ. Икки чаас бүтэр Онно хайаамын этэ. А так еще баата. Онно дьонноттон хайаатым, дьонно көмөлөһөллөрүттэн ырта хайаатым. Олох сүбэ ама боҕону биэрэллэр. Ынырыктаах элбэх сүбэни ыллым, элбэх тугу ыллым. Бэйэбэр опыт боҕону ыллым. Аны ити дьоннорбор ынырыктык көмөлөстүлэр кэргэммэр, кыыспар, хата аһатык тааххын тугу биэриэхтээххиний иин диэби курдук тугураманы гели бээтин биэримэ ууга убатан биэрин иин диэби курдук бастаан гелин сиэмма кэнки вообще олох туох да киирбэт буолаал бу аһаабат эбит олох обязательно баҕарда баҕарбатар аһыан наада хотя бы регидрон тустаах ууну обязательно хата биһиэхэ хөрүүн буолан хата регидрон хылаас это була кэһиир туппала онно онно стадион иһэ ордук киирдэ сүүрүктэр Биһи булан ол наһаа элбэхтэ маны кылгаһа бэрт күн эргий-дэргий буола халаалаах тиһэн буола. Ама этэл опыта дьон этэллэр онно били хамнаҕас булла онно көнө. Манна булланы били оллур боллур аны туох булла бетон булла ыарахан. Элбэх баа киһи туораабыт онно. Даже международниктар туораабыттар этэ дии. Курдук онуттан киһи сүүрүөн сөп эбит. Дьарыктаныахха наада оннуттан. Киһи боруобалаан маастарга үлэлиэххэ наада эбит. Эдэр уолаттар, эдэр кыргыттар онно боруобаланыахха наада эбит. Ата кыдьык маастар уонна аан дойдутааҕы кылаастаах маастарларга кыдьык бу хахалар туруккутта кыдьык сукка үйүлүгэ Уһунга үс да суккаҕа боруобалыахха сөп эбит. Наһаа бурбата. Кинилэр сукка 105 үүрэллэр эбит. Ти бастаабыт ол 405 үүрдэ да. Рекорд иһин олохтоото Россияга. Аны ол улахан туохта бата любителлэр үрэллэр балам көрдөхпүн. Дьэ курдук дьонно. Дьэ ити туохха үс суткаҕа кырдьаҕас 72 ааста дьоно сүүрэллэр. Сүүрэ хаамар иккэрдэр мээнэ сүүрэ дьылы. Тэдэр дьон сүүрдэр буола. Оннук ону чэчэ матталаттан марафоннарбын сүүрдэхпинэ икки марафон сүүрүөхтээхпин билим буолааннарым. Ол кэнниттэн араас суткаҕа көһөрүм буолар. Мастар, онтон международник. Икки марафон диэн Лондон күрэхтэһиитин уонна Чикаго бу киһин буолуохтаах чемпионат мира Визабын атта хайаатыгыр. Буолар. Визабын оҥортодохпунуттан Чикаголар барыам этэ. Онтон Лондон киэнэ хайдах быһалаах билим балаһын этэ. Толорда эмиэ киллэрбэт этэ, онтон эһиил боруга, быйыл боругалаабата. Уна затратадаах быйыл затрата буолан эмиэ хайыатаабата. Биримэм да охунна барыта үспүйдээх үйбэт тыл. Ол иһин оттон эһиил аньыһан көрүө. Тонно арааһын хатах буолар. Онтон хуккалаах үйдүн эмиэ быһырыга өссө сүдэ оҥостон барардыы билин аныскыыбар уже конкретно дьарыктанабын. Хотя бы хыл аҥаара дьарыктаныахпын наада. Атахпын хачайдыахпын наада тобуктарбын. Били иэччэхтэрин хайыыллар эбит, улайаллар былыттастан, нуднай была. Биирдэ биир тобу ахилам хата тулуйда, ахилам ыдьара булуйда, ахилам ашқайбыт онно бу үөһэттэн, тыл биэдэрин өттө. А так сиһи башы үчүөйте, үөһэттим үчүөйте. Дыхалка башы үчүөйте, ол этем пуштун башы сүүс 119 эле этит. Вообще алталыынан биэс аҥа курдук а так били сүһүөхтэргэ хасыдаахха онтон эһиил күһүн иһин баҕар барыллан үчүгэй буоллахпына. Бу манна сүүрэгантан дьэ кэргэнин Лариса өйдөөн өйүүрэ биллэр онутту быһырыы эмиэ кыһын эмиэ баран көмөлөһөр. Кинэ хайдах дьэ бэйэлэрин хин хобусай дэнэр аһаттах хайалара Бэйэлэрин былаан баҕа тэнну били бэйэм аспар былаан хакылы бульон таба этинэн бульон буһарбыппыт халамаат үчүгэй эбит хакалы били киһи иһин хымнатар диэбит курдук Ону бурдук буллаайы углевод уонна булла хамнаҕас наһаа арыгы буоларбакка эрэ просто арыытын аҕыйах гыннаххына үчүгэй эбит компот уонна эриэххэ уонна isi сылааккайдары латтаабытым ботунчук ол туох гелин гелин наһаа киирбэт буолаалар кэнники Ото оказывается били ууга угатыаххын наада эбит гели бэйэтин сиэбэт марафон курдук буолтаабыт уу угатыаххын наада эриэххэ сииллэр эбит Оннуттан туох ас барда изюм иҥиир курдук крапивник курдук астары. Төни бэйэн аһы үөрэниэххин наада, уну бэйэн аскы. Наһаа ити сладкай хайдахха вообще хайаабат печенье эмиэ наһаа киирбэт буолаалар эбит. Ону ити аһы көрүөххэ наада бэйэбит аспытын оҥорон кисиэл үчүгэй эбит, кисиэл. Элбэх элэ командалар палатка иһин бөҕөтө палатка массажтар иһин туохтар остолбут иһин хуоҕаны мээнэ дьонунга киирэммит. Олор бил субсаттаах баллар эбит палаткалаахтар нээхтэр бун остоллаахтар эбит онно хайаамытты билэрдии о киэн Уколеле иһини билэллэрин диэбит олох аваха аһабы тарахпат диэбит ол инньэ Ата үрдээн хайаатыла көмөлөстүлэр, өттү көмөлөстүлэр, дьоммор иһигэ ама боҕону биэрдилэр. Хайаан маннык хайаан диэннэр олох онно дьэ соһуйдулар аҕай. Дьонум булаантан хобуссай дьоммут кэлиэхпит иин диэбиттэрэ. Баран хайдар анны биири баран хаалла, биири хайдар хайан хаалла буолар. Кэргэним бара ас буһаран аҕалар, халаас ас хайан наада буолар. Уугулан халытан аҕалар, кисиэт буһарар, халамаат буһарар, бульон халытан аҕалар диэбит. Ньыганан хайаабатылар. Иккиэн ааһыраттылар. Кыһын дээн тулуйда. Оннуттан өссө ол кинини били хайыбыт. Эдэр киһи булла этэ. Улаханнык хайаабатылар. Таһылайын халайдыбыт диэбиттэрэ. Бэйэбит сукка үйбэ курдук буолбут. Дьиэлэрэ кэлэ тараас буолбуттара. Так, дьону көрөннөн өттүк соһуйдулар хайаат. Арааһынай доктор биир кыс баар этэ, эдэр кыс. Ямал Ненецкэй то хантан эрэ кэлбит этэ, эми хаҥа сүүрэр, эдэр оҕус кыс. Ону кандидаты тугу толоро кэлбит эбит. Ол кыыс ынырыктык ньоҕойдос. Тыҥыра барта тутулла албыт. Кыргас баат уу көппүт, хаҥа аны курсукка көппүт. Тыҥырахтар барта туллан, атаҕа ыалдьан, тобуга хайаан, олох ньоҕойдоон ньоҕойдоон первыйын толордо диэбиттэрэ дьэ олох туораа дииллэрин олох туораабат ытыы-ытыы бара турар. Олох ынырыктык сойбуттар дьону көрөннөр, арааһынан ньоҕойдор бааллар эбит дьэ. Укол тура-тура туруортара олох тобугар. Ньоҕойдоон ытык кэллэ. Били сорох тренердэр ырыттык соһуйаллар эбит. Бэйэлэрин тренер оҕолорун дьарыктыыллар эбит, дьону любителлэр дьарыктыыллар эбит. Ону маны көрөн олох сутканы көрөн балы соһуйбуттар сорохтор впервые кэлэннэ хай көрө сылдьаллар эбит. Манна олох аны бэйэм эмиэ кэнники атаҕым хайааммын укол туруоттарбытым. Скорайга киирэммин. Скорай чүөчэтэ кэпсиир буолла. Мин онтум манна ыарахаттарга сылдьабыт скоро бу бээһээҥҥиттэн манна стадиоҥҥа сылдьабыт дии. Страшный дойду манна баар эбит Уҥааһын, тохтааһын олох ньоҕойдоон илиилэр атахтара барыта хаан иин буолбут дьоннор олох олох тохтооботтор дии олох бара тураллар бара тураллар дии. Та дьоннор бааллар эбит диэн олох соһуйбуттара этэ. Оннук курдук кылгастык кэпсээтэххинэ онно бу Бэһис буолбут ата бэйэм саас сылаахтарга бастаатым. Үһү үппүт, онтон ол бастааммын 200 сэттэн үһүйдүм. Первый зарядканы 200, кандидат 205. Мастер 245 буолла. 200 километр эбэн биэрбиттэр окунаҕа. Бу вес киэн грамота биэрбиттэр просто. Онтон дьэ Инстаграмҥа бэйэн эбэтин страницалааххын уоннатан бу мессенджергэ үүрэргэр онтон бу һуукка да буоллун эйиэхэ иһин дьоннор баҕар ыйытар иһин дьоннор эһин элбэхтэрэ буолуо хайдаххынан Аа, ити бассаабынан иһин дааны бу кэлбиппэр иһин дьоннор ыйыталастылар хайдаҕый тугуй диэннэр сүрүөхтэрин баҕараллар эбит мантан. Тэһин дьарыктаныахха наада олох. А так бу сүүрэ марафон иһин сүүрэ сылдьар уолаттар эдэр уолаттар иһин спокойно сүүрүөхтэрин сөп. Сүүстүүнүөн сүүрэллэр дии. Так манна хайыахтарын боруобалаан көрүөх боруобалаан көрүөххэ наада так хайыыгын. Уонна буллаҕынаттан көмөлөһөр итинник аһатар сиэтэр киһилээх оҕотоон барар ыарахан буолар. Тем более оннук туохха бэйэн тиийэ аллаххына оннук дьону кытта эн кыайан билсибэтэххинэ ыарахан буолар. Бэйэн киирэҥҥин или дьону кытта билсэн онно хайыаххын наада. Атаак оннук оҕотоон ити сорох эрдэ сүүрэллэр этэ дии. Бэйэлэр бараннар эрэйдээх буолаллар. Билигин дьоно үрдээн абыраатылар. Кэргэним уонна Вика бараннар олох икки киһи буолла дии. Былаасаас туох үчүгэй эбит. Хахайрын рекорда олоро буһукка иһигэ Михаил Ермисевкене 264 километр 300 400 метр нарий кайба курдук этэ. Онтон Николай Николаевич Мачитов 258 километр эмиэ хасар метрлээх этэ. Кинилэр булааны көрдөххө маннык комплекциялара эттээх ииннээх оҕус маннык иһин туох оҕо дьоно курдук этэ. Эйиэнэ булааны арыйа иһин хатыҥыр уһун инигэстиэги курдук. Оттон билин ити сүүрүктэ көтөхпүн аха маннык доруобай оҕус дьоннор эбит. Тустууктар иин бааллар эбит. Санкт-Петербургтан кэлбит этэ Дмитрий диэн уол. Туох кандидат тустуук. Тустууктар маны кэтиттэр доруобай дьон. Кини кэнники туораабыт буолаа этэ. Так эмиэнник сүүрэн хайыыр эбит. Оттол үһүс чекиитэрин буллаҕына эмиэ боксер бэйэтэ. Доруобай оҕус маны кэтит соҕус крепыш соҕус ньоҕойдоон барар техника диэн суох эһэ курдук күүрэ. Ньоҕойдоон бара турар характердаах баай Ол бастаабыт уола эмиэ доруобай оҕус суох. Атахтарын доруобай улахан оҕус, модьу оҕустар. Олоро сүүрэн иэҥҥэ би ханнык Онтон тутулуо оһох баҕар. Дьарыктаах кулака сүүрэн. Сүүрэн иэҥҥэ халайбыт кэмҥэ туга санаан ылла? Аа, оттон мин этэбин дии улаханнык ылайбатым оннук, улах истэ албатым туох курдук. Сүүрэ спокойно тыына туох иһин. Просто Тэн ону ону бартан хаалыгын ол үс суткалаахтары бастаан сүүрэргэ иһин хардара бүтү час иһин кэтэһэҕин биир час бүтте икки час бүтте өссө үбүн онтон хаан аҥааран сүүрэбин иһин диэбиккэ онто кэнники вообще ол туһун умна умна хаахайбакка атын тугу хайыгын хардара Маны эккиртиһэ кодум дьоннор этэллэр ол бу Кубок России төрдүс иһэҕин иин дииллэр аны хайда хайаан хааллым иин диэбит курдук үһүс киһи ол иһэр бу киһини эккирэр иин дииллэр аны аны эккирэтэн хороҕо түргэтээн хаалабын хайыыбын оттон хайааммын аны бэйэм били чаһыыга били киһи кыайан буккуллаалар Аны хатахха ол чиптэр эмиэ зависайдаан хаалар диэн аахпах буолаалар хайаалар киһи буккуллаалар дьоммор этэр булан чайым кытта примерно тэннээн көрөр булан аҕайаа көрдөрөллөр булан баран ону баһасын иини кэргэммин онну иинтэбин бара тура аахсаллар көннөрүөх буоллулар иини сонно хадара киһини хайан халлаан хайаалар ыһыллаалар эбит хадара бачча куруккун баттаан иһиэххин наада хаддах примерно тэһин Сөпкө аахтылар диэн буолбута кэнники. Хайыһатаабатаамын. Хас бір час буолуола иһин бу киһи бастаан иһэр, бу киһи иккис иһэр диэн судья информация. Оһо, эппэттэр. Просто туохха аан эҥин бэйэн көрөҕүн. А так ол Аты мен ол үһүс иһэр киһини билэр булам не чикитеп диэн ону били мин нибер хороға кэлэн ааһааччы. Ону били тобулуга көстөр. Бачча километр бачча куруук инни. Сэттэ километрынан кыайан иһэр этэ. Сэттэ километр диэн улаата аҕыс круг. Аҕыс круг иһин элбэх буолар. Ону киэһэ иһин бытаарбыт этэ. Мин икки круг иһиппитим нээртим. Хайаан элбэх эбит хайаан эппит. Бэйэм туохпуна бары турабын диэн кыһаллыбатаҕым бара турбута. Дьигинэ иһин төрдүс буолан онто ол кэнники ол икки чаас хаалбытын хаамаардахпына ол бэһис буол хиппит этэ. Төрдүс бэһис буоллум. Там местение улаханнык наадыйбатах. Просто так баарына. Та блин боруобалаан көрүөххэ диэн буллаа Киһи күүрэн эбит. Бэлэмнэниэххэ наада эбит. Хотя бы ылаҥаарайын. Специально. Уна главное аһылыккын хайыхха наада эбит. Аһы үөрэниэххэ наада. Түргэнник бадаххан киһи ылайара буолуо. Баҕар ол бытааннык күүрэммит улаханнык истибэтээр буолуо. Улаханнык аһыы үөрэммэтэх буолан киһи хайыыр эбит. Аһыы үөрэниэххэ наада сүүрэн иһэн. Дьонно мин иһин иһэллэр сүүрэн иһэн. Торуо иһин сииллэр эбит Находу олорон уруйбаккара дьэ. Сүүрдэ дьонно хорохтор дьоно кэлэллэр эбит онно буллаан хаччыга хайыыллар эбит. оҕолор, сүүрүк оҕолор волонтердар бааллар. Туохун барытын ылан биэрэллэр ин диэбит курдук көмөлөһөөччү курдук. Кама ол эрэйдэммиттэр аҕай этэ дьоннор били 15 14 саастаах оҕолор буллар. Түүн үүн уулар эйэн кэлэн дьиэлэрэ бар ытыллар үмиин дьиэбэр ыытын дии. Орохтор буолаллар хаччы төлөөттү давай сүүр диэби курдук атлары үрдэ эйэн дьоннор олох. Кэлбиттэр буолар. Курдук. Бу бэйэн өттүн киһилээх барарын ордук буллар. Элбэх элбэх буолан барыахха наада. Биирдилээн буолбакка. Биир мантан Хахаялтан элбэх буолан команда курдук буолан барыахха наада. Аата иһитэр. Остоллоо иннээх курдук диэбит курдук. Билин опыт бауллаам уже хайыахха хамнаскыаттан барыахпыт. Тренердээһин диэн хайааччылар да дьоннор баҕар любителлэр им баар биирим киһи биһиэхэ тренердиэн этэ ханна дьарыктанабыт диэн. Это были пока гыммабыттан кыралаан просто марафон мээнэ сүүрүүгэ дьарыктыыр доо диэннэр хайыыллар эбит дьоннор ыйыталлаллар эбит. Билэр ин дьоннорбуттар ин хайа балтыларбыт ин ыйыталлар сүүрүүгэ хайыыр доо диэн. Пока пока хуох пока ти бэйэм бэлэмнэнэ сылдьар буолан өссө опытын ыла түһүөххэ наада буолла диэн бэйэм хайааммын тэринет ол иһин ити пока оннук пока дьарыктыыр баа кэнники дьарыктыам аха кэнники үчүгэй буолан суткаҕа маастарын толордохпуна суточнай дьарыктыахпыт иһин курдук Дигинэ кылгас кэм үчүгэй биэскиттэн хаалаан дьарыктан бараҥҥын бэһэттэр ыйыгар үрдээбэх марафоннары өйдүүн. Аты киһи интэриэһэ баҕалаатан иһэр эбит маннык интэриэһэ били урук менеджер диир этим билин уже менеджердэрин почти бүттэҕэ дии. Таһаҥа эмиэ сыал сорук туруоран иннин диэки баран иһиэххэ наада. Билин тол мастер, онтон мастер кэнниттэн ол туох диэх международный индия курдук уже ыһыллар тураллар. Сүүрүү ыарыытар уосана ылладаан ылаата. Онтон сүүрүү диэн ол сейчас ол сыл аҥаарынан биир сыл үрдүнэн үчүгэй буолбаккын хайдахтана. Төһөн уһуннук сүүрээн оччонон дьэ үчүгэй буолан иһэн. Ону били бу дьэ үчүгэй буолан иһэҥҥин быраҕан биһэр эмиэ. Урут хаһан эрэ аҕыйах сыллааҕыта эмиэ хайа дьибитим ээ. Туу эрэй көрөммүн сордоно сылдьабын иһин диэн. Дара тохтоору иһин гыммытым ээ. Аҕыйах сыллааҕыта, үс сүүн сыллааҕыта. Онто хайда эрэ онно ханаала киирэн кэлбиттэрэ ис-хайдах билигин хылайа биллэн иһэр булаан түгэтээн иһэн үчүгэй буолан иһэн тугун тутсан иһэр результатын ол иһин хайда эрэ киһи маннык мотивациялаан баран иһэр баран иһэр баран иһэр бачча үүрэн баран дальше-тан үүрэр бу тугун атыҥҥа көспөх сыллар бааллар мастер мастер толоруоххуна буолла Сутка любитель, эти сутка диэн любительскай диэн аатым. Любительдэр дьөһүйүөхтэрин эбит. Правда, марафон иһин хайабакка сразу суткаҕа дьарыктаныахха наада эбит. Оччону тугу результат быдан Первый раз толоруоххун сөп, кандидаттар раз толоруоххун сөп. Биир директорын баран диэккут. Тоже мастер толоруоххун сөп. Эн булан ол кылгаска хайдах да толорбат Первый да толорор ыарахан. Онно дьэ маастар буолан баран ханна баара сүүрэр буолаан. Оннук курдук. Чэ, этэр дьэ сиһили кэпсээнин махтал уонна да өссө даҕаны баҕа санааларын киэн улаатан иһэ буолуохтаах уонна да баҕа санааҕын бардын толороҥҥун ата уонна да сүһүөххэ тура сылдьаҥҥын эдэр чэгиэн сылдьаргар баҕарабын. Махтал.